Pasal hangsan leh gâlhat Thangkhûm, Meipi tawh kithua, bung thumna. Bung masa lam ah khan, Mualkawn khua ah Thangkhûm leh Kâpvilte mapuina nuai leh Phunzawl khua ah Siamlun leh Phunzâng ah a unaupa Siamthangte mapuina nuai in, khua leh khua kidotua ding ah a kizot tuau thu uh i la ngaitha tau a. Tu'hin a ban kuan zom kit hitiu. Mualkawn khua ah hin pasal hangsan Thangkhup leh Kâpvil opkhumna nuai in tangvalte chu a pil un, gâl bawl ding dan a kizil til hoi un, gamsa sahang leh gâl leh tual in a la bit khawlaw sek ui. A lalpau Satthang a vânglai inle gâl bawl mi leh gâl bawl dan lem a la he ten ui. Gâldo a kuan hun chu a hung hita ngei in, zingkâl ah chun tangvalte chu Phunzawl khua zut zap ding ah chun a thau a za zek zek in, lalmual ah chun kokhawm ngai se lo in a kipunkhawm sau sau ngal tau. Zum leh hiam chawi ngawn ahi un, thiknang lawng 20 zet in a chawi thei ui. Thangkhûm leh Kâpvilte chule lal in ah chun a gâlthuam uh tawh fel tak in a la um zo tau. Tichun, lal chu inkem sâng lam ah chun a kaldok in, tangvalte kiang ah chun thu poimaw haw chu a vêl gen kit ngen in a vaithâk ta'n. Lim leh muang ah laitual i la len lai un, subuaitu i nei mai tau. Tangval gam kuan dingte jâl in, in ngâkte le muang tak in a la khawsa ding ka hiu. Tuni hin mawna neilo ah susetute ziltilna pe ding leh Mualkawn khua hi bang gual ah theina sâng nei i hiu em ti hi va hilchian ding i hiu, ti in a gen ta'n. Thangkhûm chule lal kiang lam ah chun a hung dingdok a, lal in thu a gen chu hun tawk a sa pua'n, dam ma ma a het ziakin ti hin tangvalte kiang ah chun a hung gen tai. Meipi'n zui ngei intin, a tawp tiang ah zui tung ngei ding ahi, ti in a meithal lek sâng in a hung kikodok hial tai. Lalmual lam ah tangvalte chu hiam leh thalte lek sâng in a kiko sau sau ui. Zia tangval hon kimaituapi ding hi vang a chângtel um bêk puai. Tichun, Thangkhûm leh Kâpvil chun tangvalte chu mapui in, khawkot lam ah chun a liam tau in, Phunzawl khaw lam zuan in a kidiangdok tau. Tangvalte chu a kalseu a jângkhai un, nitum ah lam a zawt nung un, luitui luanna mun khat ah chu a tung un, zia lui kamzawl nuam tak ah chun giamun lem châng châng a hawl un, nitum zul ah chun nêkte siam in a phu sau sau tau a. Sawl ngai leh gen ngai um se lo in a bawl ding dawl chiat uh a kihet chiat ui. Zia zing lai ah hin Phunzawl khaw lam ah chun Siamlun leh Siamthangte mapuina nuai in Mualkawn khaw lam zuan in a hung pawtdok ta ngei un. Phunzawl khua ah tangval a neiteu hi a lalpau in nidang mawng inle gâl bawl lam in a ha ziltil ngai pua'n, a pasal pha neisunteu la lam diklo lam bep ah kihei a thanuam un, mi chung ah leng tik vang a la nei tawm ma mau hi. Ahinla, a lalpau in tilkhona ngolhuai leh ngol hangsan ah lungthim chiampu theilo khop ah a tilhang ziak bep in gâl bawl ding a ngamsâng khop mai ui. Tichun, amau gam sung ah a mong lam tak ah a hung tung tau a, zia chun jan khat chu a mang tum ta tho ui. Zingkhua a hung vâk ta'n, Thangkhûm leh Kâpvilte husa pat in tangvalte le a hung tho vat vat tau hi. Tangvalte chu gen ngai se lo in a sep di chiat uh kihet un, nêk leh châk chu a siam fel pai tau. Tichun, a lem dan dan un ante bâk zo in, maban chu zuan kit dingin a kipandok kit tau. Mual ni vel a kân zaw ua, mual khat chuangdok ding ah kisak lai tak un, a umna mual uap ah a thang lam deu ah mual gâl lang khat lam ah chun Thangkhûm chun gâlthawm hi ngei dingin husa a he ta'n, kin tak in a naute chu ding dingin a khâm in, lemguatna a siam fel zung zung pai hi. A naute chu tawh husa dim tak in a kitawl suk un, gâlte hungna ding ah a ginchâkna ngei uh lamgu lui khat chu a tung suk tau. Thangkhûm chun meithal chawi cheng chu a gual masa pen ah kitiang dingin a gen in, thingphung suangphung bêl ah panhoi pen khaw ngal dingin a sawl in, Kâpvil chun thalchawite chu a gual masa pente ban in a huap lian thei ding pen in a pansak in, a lak ua chun chemchawite chu a man zing thei ding san a pang kit un, gâlte chu sa leh nga châng in a la châng thaw ziang tau hi. Thangkhûm leh Kâpvil chu gâlte va en tha masa dingin kin thei pen in a taidok un. Tichun, Siamlun leh a naute chule kin naw tak in a chia zing un, a masang ua bang gual ah lambunna um ding a hem ti chu he phalo in, khenkhat chu a kiko un, mualkawn khua nuai chimit ding ti in thanuam tak in a kitawl sau sau ui. Thangkhûm leh Kâpvil chun a gâlte chu a gâl in a va mu pha tau a, a dinmun uh chu a mu thiam ngal un, a naute a pansak dan le lem a sa chet tai. Kâpvil chun meithal git masa ngaichâng ah zia zaw zaw chuleh a gual masa pente a pat ah kithato dial dial dingin aw le, a ti ta'n. A naute masang ah lamsak lam ah thingphung pang ah chun a tum ngal tau hi. Gâlte chun a hung nai hi hiai tau a, a thugen gut uh le hetchian thei ahi tai. Thangkhûm leh Kâpvil chun a meithal uh chu a keu gi set set tau. Tichunle, Thangkhûm leh Kâpvil meithal chu kigual tak in zia mual sung chu thawng zung zung khop in a hung gi tai. Siamlun naute pani chu lamthang lam in tal thâk gual in a kisep tha tau. Zia zaw zaw ah chun Thangkhûm naute meithal chu a ban tiam in a hung gi tai. Siamlun naute chu a kithal chot chot un, meithal git zaw leh zaw lo ah chun thal chang in a hung kil kit chet chet hi. Siamlun naute panmun hawl ah taivelte chu a tupna mun uh a tung mau in a kithal chet chet ziang ui. Thalchang a leng zo tai ti ah chun Thangkhûm leh Kâpvil chun lamsak lam ah pat in Siamlun, Siamthang leh a naute a la ding lai umte lak ah chun a kichawmlut un a vai tak tak tau. Chemhiam in taksa nêm lai a sat git chu a het thei khop mai hi. A phâk phâknau chu a awng hul hul ziang hi. Zia lai tak ah chun Thangkhûm naute chun le chem lekdok in a hung baw ngal tau. Mualkawn tangvalte'n Phunzawl tangvalte chu a hung baw tak tak tau a, a phâk phâknau chu nasa eu thawm in a zui ngal hi. Zia lai tak ah hin Siamlun leh Siamthang chu a gûk ah pam lam ah chun a la kithial mang un, a kisattuana mual ua chun meithal a hung gidok in, Thangkhûm naute pani chu a malpi ua kha in thingphung pang in a kitawltum ngal ui. Ziaphat ah chun meithal gitna lam ah chun Kâpvil chu a tung ngal in, Siamlun leh Siamthang thauvui thun zo manlo tegel awm pheng chu a gidot in, a meithal uh tawh thingphung sena'n a kinei chet ui. Kâpvil chun that nuam lo in keng mang in a va tal a la hi. Ziaphat ah chun Siamlun leh a lawipa chun chem zutdok in Kâpvil chu a bawkhawm tau hi. Ahinla, Kâpvil chu a gingchâk gual uh a la hi puai. A chem chu a vaidok in, kin tak tak in a kihei vel zet zet in, Siamlunte chu a baw tai. Ahinla, chem pani lak ah chun kiveng seng zo deu lo hita ding ahi. A awm chu a hung thip zot in, thisan a hung va tha tai. Thangkhûm in a kivaipite chu a sat thep zot in, Kâpvil lam ah chun a kikhawdok zot in, Siamlun leh a unaupa pangkhawm chu a hung baw tak tak ui. Pi tak ahi pi tak. Siamlun leh a unaupa chu a kinungtawl zot zot un, chem in a satna mabe chu humbit thei la hi talo. A ni veina dingin Siamlun chu Thangkhûmte khut ah pat in a kinungtawl zung zung zing tau. Siamthang in Kâpvil lam ah chem a hung vai phei lai tak ah chun, Kâpvil chun a thanei tawp in a la dang thâk piak in, a khadang chu a to lam in a sui piak in, Siamthang chu a nung lam in a kisep pai tai. Khawhelo in a kizam den in, Thanghum chun Siamlun kiang ah chun, "Kipedok ding la hem, ahiloleh ngolhuai tak ah chem lek kit ding la hem?" a ti ta'n. Ahinla a gen khawk lai tak ah chun Kapvil a kisa zo pan chun a hung nai phei in, Siamlun ngei buk chu a hung gidup in, luhai in a bawk thot thot in a va kipuk tai. Kapvil chun a va kai ding kit a, Thangkhum lam ah chun a the phei thaw tai. Thangkhum chun le Siamlun a hung kipal phei nawk nawk chu a chem in a la vai in, Siamlun lu leh taksa chu a kikhen zot in, tawi zawm ding a um ta puai. Kapvil chu le a kihei zot in, a khawhelo ah kizam Siamthang chu a va nai in, "Nang le la hin zing a poimaw puai," ti in a gawl chu a ban tan piak tai. Thangkhum naute chu la a leng vel zot zot nalai un, a kiveng tua thiam un, khenkhat vang chu nuamsa talua in, kuk lai lai pum in a kichawm vel zat zat un, a galteu chu a sat thep zot zot zing sek ui. Thangkhum leh Kapvil chun va kigol sâng in a naute chu a thil thaw tau a, a theinau bang gual ah sâng nalai diam ti in a et thaw uh ahi. Siamlun naute chu mi pasawm vel khêl ah ding thei a um ta pua. Ziaphat ah chun mun khat in a nawkhawm un, ti hin a dong tau: "Hinna lulsa ah kipedok ding la um uh chun, la chemteu sep thau inla, la khut uh tung un," a ti tau a. Mi pali vel chu a hung kipedok un, ahinla a tamzaw chu a chem uh hum pum in a ding nalai ui. A lak ua hat kisa pen khat chun, "Pawsal leh pawsal chemsan in vaihawm fel ding hilo a hem? Kichang sat ah ei cho la um uh leh hung pawt teu. Ka âng ah ding zo ding la um ngut diam uh kian hi tiu," a hung tidok in, a ning khat lam ah Thangkhum naute khat chu thakhat in a hung nuidok zut in, a mûk a hup leh a nap a hung kai tha zot ziang nalai hi. A thugen chu a ha lâk pon a sai. "Nang kisattuapi dingin ka khua ah nuthawi Thawikim le a hun hi," ti in a nuikhum in, a lawite chule a hung nuidok sau sau tau a. Ziaphat ah chun a lak ua tangval liamna le nei nailo khat chu a hung chawmdok zot in, "Nang chau hilo, la leng un ka ngam hi, hung kin teu," ti in a âng a dingpa chu a vai thep in, a kipedok lote lak ah chun a lenglut kit in, a ban in a va vai thep zot zot ziang tai. Nap pawt zen a nuipa chun a hung bawpi in, tuibûk khatvei muam tam hun sung ding vel in a chai thiang tau. Tichun Thangkhûm in a tangvalteu chu a bit kim leh kimlo chu a en chian in, mi pani a malpi ah kikâp khate tilo chu liamna neu khat kol maleu, buaina a ting kham pua'n. Thangkhûm in tangval panga a têldok in, a kikâp khate chu in lam ah zawn mai dingin a gen ta'n, a dangsia tawh Phunzawl khaw lam zuan in a kipandok kit tau. Mi pali a kipedokteu chu a khut un a kân in a sawm tau hi. Ni chu vanlaizawl a pat in a kiam suk hi hi ta'n, lui umna mun khat ah chun a mabeteu chu sial thiang in, vangphat um tak in tangvalte khat chun sakhi a va kâp lai zang in, nitâk me ding a siam in, sakhi sa tawh tui tak in nitâk an a ne lai lai tau hi. Maban sawmbe ding chu khawthim in nang man ma ma ding ahi ziak ah chun, zia mun ah chun zan a giak tau hi. Zingkâl ma tak a tho in, chawmlo kâl in a kisa fel pai un, Thangkhûm chun, "Ni nêm hun vel ah tung thei dingin ka gingcha hen, tichun Phunzawl khua chu mun thum in hup unla, kei leh Kâpvil hi lal in ah chun va lût in ka tin uh. Lal chun zin tun pha ah ei la lamtua lo ahileh, van lam nga ah meithal a hung git hun hun leh khua hi hâl ah, lal in le hâl thak mai ding ahi. Numei chapang leh pitêk putêkte chung ah khut thâk lo ding ahi," ti in lem a guat fel in a kipandok kit tau. Ni vanlaizawl ah a um lai tak in Phunzawl khua chu a nai tau in, Kapvil chun tangvalte chu a panmun ding chiat hawm fel in, amau tegel chu khawgei zul ah chun a vel in, daipam a pat in lal in a va zuan tau hi. Lal in kem ah chun a kai ta un, lal in sung a lawilut ngal tau. Phunzawl khua chu khaw lian tak ahi khel pua'n, a tangvalteu zosia gâldo ah a pawt ziak un, khaw sung ah chun tangval mu ding a tam pua'n, tangval mi 10 khel mu ding a um hial puai. Tichun, Lalsulut chun pawsal pani hung lut thut chu a mu phat in, "No tegel chu khoi lam zuan a chia la hiu em? Lal in a hung lut ding le don lo ah la hung vâk lut ta mai uh. Khoi tak khawte la hiu ah, lal zana châng le helo la hiu em?" ti in mittet chapo tak in a la dong in, Kapvil chun thusau a dawnhu lo in, chawmfel tak ah lalpa mit chang tak en kawm in, "Mualkawn khua," a hung ti ta'n. Lal chun a tangvalte zotna lam chu Mualkawn khua ahi ngei hedok in, ti hin a gen kit tai. "Ka tangvalte la ka hung thadok ta'n, bangtidan ah dam ah ka khua hung lut la hiu em? Dawilok ah daipam a jamdokte hi ngei in lau maw? Kin tak in ka lal in pawtsan un, ka tangvalte'n a hung thedaw ma un," a ti ta'n. Thangkhûm chun ti hin a dawnhu a, "Gamtalai in buaipitu neilo in a jâl pheng phung tau kha. Tuni hin la khua a phatlona dingin bang hem ka bawl khâk uh? La tangval pawsal hangsan phuak kawmpa khan la kiang ah thu zuau vek gen ah, keu mawna chang in a thugen chu neukhat bêk sui chian lo ah, a thu la la pom mai tai maw? A khawk zo tai. Kisik ah ngaidam don ah ka lalpau kiang ah hung kitulut lo ding la hi chun, la khaw sung ah hin buaina tung ding ahi," ti in a gen a. Lalsulut chu kiphaniam malak in a khawk deu deu in, a tangvalte ko dingin a chapa tanglak pan pan chu a sawl tai. Kapvil chun, "Lalpa, bawlda ham ham mai in, la chung ah leh la khawte chung ah thil phalo tung khan a, a pha lam lam in vaihawm hitiu. Khua leh khua kidotua hin nauchaga a suktam bep in, meithai chaga a pun khawlaw hi," ti in zai nêm thei pen hin a gen tai. Ahinla, lal tual ah chun tangvalte chu a hung khawm man un, "Lalpa, la insung ah chun buaina siam a um a hem? Hung lut ding ka hiu," a hung ti ngal tau un. Thangkhûm chun zia thu chu a het phat phat in, a ngaidan chu a pêl tai. Kin tak in lal chu a kai hi in, a gawl tawh chem chu a situa ngal in, lal bilbûk ah chun, "Ngai in, la tangvalte lau ka hi puau, ut leng sawt in la khua uh hi hâl thei ka hi tau," ti in lal in kem lam ah chu a pawtdok in, tangvalte chun a lalpau dinmun a mu phat un, bangma bawl thei a nei puau in, mipite chu la kokhawm ngai se lo in lal mual lam ah chun a hung pung lut lut ziang tau. Kapvil chun kin tak in lal in kemdaw sâng lam ah chun a kichawm to zot in, mipite kiang ah chun ti hin a gen tai. "Tuni a hin la lalpau in a tangvalte thutut dan neukhat le sui chiang lo ah a la pom ziakin ti tiang hi tung khawlaw ahi. Mawna neilo in lu a chan khawlaw in, nuam ah tual leng lai a chawl khawlaw hi. Tuni a hin mipite hin la doi uh la têl thei ui. Khawdang bêl ah jamdok ding la hiu em? Panla ah ei do zing ding la mazawn uh chu kichiang tak in bawl fel ngal un, zia khua hi a dingdok kit ding um talo pai ding ahi," a ti tai. Khawsung mipite chu a phun sau sau un, khenkhat chun a khua uh chu sawt a pat a la pawtsan uh nau a sawt ta'n, a lalpau vaihawm dan doilo ah a gûk ah a la phun phun le a la tam ma ma ui. Tichun, insung kuan a kim khat phial chu a thuamteu chu in, daipaw lam in a kithial guau in a phun sau sau ziang tau. Lal tual a tangvalte chun bawl thei a nei tawm ma ma ui. A lak ua pakhat chun meithal a hung lekdok in, van lam ngai in a kâp in, Thangkhûm leh Kapvil chu kichang sualpi dingin a hung cho tai. Ahinla, a meithal kâp git chun thil zosia a suse zo tai. Khaw kîmvêl ah chun haw sam pum in tangvalte chu a hung leng lût un, in a mu mu chu a hâl pan un, in a kâng e ti thawm chun hung zui ngal in a pum buai tau. Thangkhûm in a lalpa tukhuk chu a chem le lam in a khawng piak in, khawhelo in a kipûk ngal in, Kâpvil chu tawh tangvalte in katna lam thil ah khawdabuaite lak ah chun a chawm lût un a bansat tau hi. Chawmlo kâl in a vaichai pai ui. Sak leh thang in meikhu a hung kitung pan in, meikâng phel a tai vêlte la a tam un, ahinla khoi lam ah pat hung kipan a hem ti hetlo in, hoi a hung hâng nalai siat in, meikâng chu phel ding gual hi talo in a chuti et thaw ziang tau. Chawmlo kâl in thingtâng in keu takte chu a kâng chai tai. Thangkhûm leh a tangvalte zosia chu in kat chai ma chun mu ding a la um ta pua. Khawmite a um sun sun chu mun khat ah a kipunkhawm un, a kichukun vang vang ziang tau. Chawmkhat zaw in lal chule a hung haldok kit ta'n, a lal in kem ah pat chun khawsung chu a mu chiang in, ahinla a kikhêl zo tai. A vainung tak in a kisik khop mai in, a lal mual ah chun a khawmi um sunte chu a ko ngal in, a kisik thu leh a kisiam phat ding thu a gen in, ngaidam a don thaw hial tai. Tichun Thangkhûm leh a naute chu a liam vang vang un, nitâk khawthim in giabûk a lem chan dan chiat sa in, buaina tuak lo in a mang tum tau. Zingkâl tha chun Kâpvil leh a naute khat chun vangphat um tak in sazuk khat le sangal khat a va kâp un, tangval thaza gual hon ahi bawk un, khatvei thak in a thak zo ngal ui. A giakna mun ua chun sa sung leh a sa khenkhatte chu huan ma lam in an nêk hat hon ahi bawk un, an huan zosiau chu a bâk chai kei ui. Tichun, del ding um talo chu muang tak in a chia un, nitâk lam ah chun khawkot chua hoi chu a tung tau. Khawkot ah chun dumzialte chêp in a kichuchawl sau sau un, khawmipi a hepha chan in a hung del un, thina hial tuak khen a um lo uh chu a kipâk un, lalmual lam chu a zuan sau sau zing tau. Lal Satthang chun husa ah pat chun thil umdan a la man thiam ngal in, a lal in kemdaw sâng lam ah chun a la ding in, kipâk mêl pu kawm in a la dawn tai. Lal tual ah a tangvalte tawh a hung tung fel phat un, mipite kiang ah chun, Zing ma ma leh ka sialnu a thau pen khat that in ka tin, gâlzawna luaipi um khawm ding i hiu. Gâlkuante le bit tak in a hung tung thei un, ka kipâkna a sâng pen ka puang ahi, ti hin pang khawm zel hitin u. Kal kikim tak ah i chawn zel uh leh kua hem a hung nêk thei ding? Tangval hangsante haw, la jal uh i zo tak zet ui, ka hung suang khop mai hi, ti in tangvalte chu chibai bûk dingin a vâk tawl tawl tai. Luaipi the hun chu a hung tung ta ngei in, lal in gei ah sialnu a kikân ngei chu lal in a kâp lum in, khawsung ah pa fel tak takte chun sa chu sem vat vat in, nu leh nungâkte chun la a sep a bawl diu a kihet chil chel un, sa huanna ah mei kisêm vung vungte leh khawsung ah chapang kipâk ah kidel vêl tawl tawlte chun a lungmuan ziau a latsak kit in, nitâk ni nêm zu vêl ah chun nachang du ngei mang in luaipi chu a um sau sau tau hi. Thangkhûm leh Kâpvilte chun chawisân chuam ah a um khâk ding uh chu a lau un, kam thiam dan leh kikoi niam dan a thiam khop mai ui. Zia chun pawsal pha ahinau a latsak diak hi. Pawsal hangsan Thangkhûm meipi tawh kithua tuanthu chu zia chan in a tawp kit tai. Thiamlo sa sa tuanthu kisim ei la ngaithâk piakte zosia chung in kipâk thu ka gen hi.